15. 15. Nah, adek aku ni, sosoknyo kurang. Ayo, cak mano? Kagek dulu kau ni, diam bae. Kurang, Yuk, sosoknyo ni, eh. Adek aku ni bawa duit 50. Kalu berarti kan sosoknyo 35, kurang, Yuk. Kagek dulu, sabar dulu, sabar dulu, sabar dulu, eh. Nah, kamu tanyo baik-baik dengan adek kau. Berapo? Tanyo, tanyo. Beli di mano? Beli di mano? Tanyo dulu, tanyo dulu. Kagek dulu kau ini. Eh, dah. Diam bae. Kagek dulu, tanyo dulu. Dah, dah. Kurang, Yuk. Kau pacak ngitung dah, Yuk. Tanyo dulu, beli di mano? Beli di mano? Tanyo dulu, tanyo dulu. Adek kamu beli di mano? Beli sini, mangga. Oh, iya. Oh, tadi mati. Kate utak kau ni berarti. Nah, baliklah, eh. Mana jauh-jauh, balik lagi.